Aplikasikan pada wajah selama 15 hingga 20 menit, lalu bilas untuk mengatasi jerawat dan menjaga kesehatan kulit. 5. Minyak daun sirih. Ekstrak daun sirih menjadi minyak menggunakan minyak kelapa atau minyak zaitun. Gunakan untuk pijat pada area yang pegal atau sebagai minyak aromaterapi. 6. Makan langsung. Cuci daun sirih, lalu kunyah langsung untuk mendapatkan manfaat kesehatan mulut dan pencernaan. 7. Air rendaman. Rendam beberapa lembar